Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Hmo no kuv kuj yuav muaj ib tug niam laus uas nyob rau ntawm lub xeev Chiang Rai, hauv lub teb chaws Thaib no. Nws txoj me kev tu siab coj los tham thiab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tseem yuav nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib mus txog kiag rau thaum xaus thiab os mog. Tus niam laus no nws kuj hais tias, ib tsoom me viv ncaus Hmoob, ib tug neeg uas muaj nqis yog zoo li cas? Puas yog hais tias muaj nyiaj nplua nuj, zoo ntsej zoo muag, paub ntaub paub ntawv thiab txawj ntse, es thiaj li yog neeg muaj nqis os ib tsoom viv ncaus Hmoob? Los yog hais tias tsuas yug los ua neeg nyob rau saum lub ntiaj teb no lawm ces yeej muaj nqis txhua leej txhua tus? Kuv tsis paub hais tias tus neeg muaj nqis nws zoo li cas, tiam sis muaj ib hnub kuv tau mus zov kuv tus tub xeeb ntxwv thiab tus nyab xeeb ntxwv cov me nyuam, thiaj ua rau kuv no zoo li ib tug neeg uas twb tsis muaj nqis dab tsi hlo li. Kuv mus zov nkawd cov me nyuam, kuv niam hlub hlub ciaj hlub tuag, ib tug yoov twb tsis pub tom, ib tug mus los kuv twb tsis pub ntsauv. Muaj pluas qab los kuv nim cev li ntua rau nkawd cov me nyuam noj. Tiam sis txawm kuv yuav ua zoo npaum li cas los yam uas kuv tau txais ces yog lub me qhov muag dub nciab, cov me lus tuaj pom, ua yam twg los yeej tsis tau ib lo lus qhuas, yeej tsis tau ib lo me lus zoo. Lam tau lub npe hais tias nyob rau tej tub tej nyab xeeb ntxwv lub tsev, tiam sis nyob rau hauv kuv lub neej ces nim ua lub neej ntshai tuj toog, kov qhov twg los nim zoo li yuav raug cem raug ntxub, zaum qhov twg los nim zoo li khuv khuam lawv qhov muag. Es kuv nim ua lub neej nyuaj nyuaj twb tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tej me tsiaj me txhu es nim zoo li muaj nqis tshaj kuv los ob peb npaug. Sawv ntxov los lawv nim nco ntsoov yuav pub, tsaus ntuj los lawv nim tsis hnov qab hais tias tseem tshuav lawv tej tsiaj tej txhu tsis tau noj hmo, es lawv nim nqa zoj zeeg tej me pob kws coj mus pub rau noj. Tiam sis tus me neeg uas zoo li kuv no, nim ntsees muag dub doov es ncig mus ncig los rau lawv tej vaj tej tsev, los lawv twb tsis xav hu noj mov. Muaj ib pluas qab los lawv nim noj zais ntshis noj cais nplho. Es txawm hais tias kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub me kua muag ces nim poob tawv tos ib tsoom me viv ncaus Hmoob. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Xav Xeem Yaj, yog tus tswv ntawm lub npaum li xam Beauty 273 nyob rau Koom Thej. Lub caij tam sim no kuv muaj ib pob kas fes nyuam qhuav tawm tshiab xav coj los tshaj tawm thiab los piav rau nej sawv daws mloog yom. Pob no yog Vanilla Coffee. Vanilla Coffee yog ib pob kas fes uas muaj 24 yam tshuaj ntsuab coj los sib tov nyob rau hauv. Vanilla Coffee hau pab kom yuag, pab kom qhov muag pom kev, pab kom roj ntsha khiav zoo, pab kom koj lub cev sov, pab kom koj li plawv raum siab ntsws tej no ua hauj lwm zoo. Vanilla Coffee kuj yog ib brand kas fes uas peb hom tib neeg Hmoob nyiam haus kawg thiab yom. Muaj muag nyob rau li teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis thiab teb chaws Australia. Ho kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas yog nej nyiam thiab nej xav tau, nej hu rau tus npawb xov tooj 651216362, 651216362 nyob Saint Paul yom. Tsis tas li ntawd kuv tus Facebook yog Tub Hmoob Muag Khoom yom, Tub Hmoob Muag Khoom, thiab tsis tas li ntawd tseem muaj tus page Vanilla Coffee yom, yog leej twg xav tau sau ntawv rau kuv tau. Vanilla Coffee no muaj muag nyob rau teb chaws Amelikas raws li Saint Paul lub lav Minnesota thiab Fresno thiab Sacramento lub lav California. Yog leej twg xav tau raws li tus npawb xov tooj tawm ntawm no ua tsaug ntau.